Laisa no roast kaidi dara. Laisa ni video tubu de bro. Laisa ini mang komen pungui thang baika. Henke nong ni kong nolang bufru kana yang kaba. Tabu ko asdarong ni makam puno kana sin debor matudunya busik jakce jap nai di sin debor mar busik jakce jap. Okay, henke bai tong bai. Henke tini ching salai nyai FM bro ni furi. Laisa sak no social media ni don wan sugui. Social media fai debroma asudda hini video dawai. Viral ngai tiprasa public rok bai kutuk sakai. Tongma kok rongote yei. Bo am siki kutuk saka, am siki gallery jaka. Je bobini op video ni comment section ni op khaima to nika. Hanki faidi ok kok rono left side to ni right side thangai. Tini ni dina hajira shuru khaila sinai. Borak problem nang jago jebong ni magic gari kaya hanai. Magic gari kaya hanai. Tabu ko asdarong ni makam puno kana sin debor matudunya busik jakce jap nai di sin debor mar busik jakce jap. Gena jobo ko asda debor manik gari. Sini debor mar busik jakce jat. Nin ar logic ni motor thangai to nung boto kroksa debor ma bong sini borok no. Abuni bagai nung bo jakce jat nom sa kablasan ke. Abu nung sak na kutuk tong ma hanyu kolai kablasan ke. Abuni lo bo video no bini block channel ni remove khlai rohor ka. Mane bo pula purke wan sukman ingnata. Omo haike video slamai ang anisnalo dakhe. Chini brok rok ano palpal ke support khailayei. Agar driver na kutuklay nai. Agar driver ni against of video slam la nyai. Abuni ulo agar driver legal action hazak nai nei. Fia ba ulo le ulta sing siwo. Borniji se kutukjak siwo. Borniji se ulta buwe kutukjak ay video rok slamjak siwo. O bagay ab video no bin channel ni delete klay mare siwo. Omo hai brok rok no hino. Nijini yakung no nijino ruwa bay filnai sirai. Are neng kun role siya sekang. Asak se kutuk na musungi tongkain ke. Borno simi kutugi ma yediba. Tamuni bagai jati sawi ma kutuk khabai hino. Khali hai ya ke teini khali rogo hinke. Busa se manana hai fana tabak fana se siyako. Bomo hai zagawa bunti klai koks nanang. Tin mo di chung je gari kana musung mani chung music baja kai chung bus baja kai chung to auto baja kai chung bong kun theka sikuri sajaman ber atni ko sanen chin mo di sing ale chung je gari phan kai chung thung je jaga phan khi chung je phan kai chung bong kun theka sikuri. Mochira ni brain tabuk fana develop nyako. Tabuk fana ni bibokrok ko bini. Avuni vagino ani life ani chahini indirectly sawi tongmani khnabai khnable. Henke tabuk tu neng onek brok ba sajakmani lo. Siknable, Simon knable, syndicate nimbo kaisa rules tongo hinai. Avuni bagi ang rules tools songote asak salia. Taining tamu saka jeng jes jakapan chai tongthun, jes jakapan khi tongthun chini morzi. हमारा मर्जी है हमारा दिस इज अवर टारगेट Do asak samti inke thangni do nang bundukan bskang thang khiui lasa nang a dukan malik bai refri ke khislango mang la thirjige fro thangni do nang ani morzi ni mairang sa srogo mailu khulai chala sa nang kobor zikma hini bu berang dos tek rewi klan sa ge fro chini morzi ani morzi na ba cholo yakho buji khada je perpano je kun jago thangkan ke a jagani rules na ya koi ma choli nai tamuni hinke amoni ni nogya je ni morzi ba choli nani ama ke ma ko tukka hini chana bagai te kaisa video slamai da jau kha nogo thangi ya koi ang tini tangai hai ke kok sana nangkha tangai chini ti prasanto fani brok bai walanya nangkha hinai ang sanai de nang tangai aro walai suja kok nang siani bagai ani life ani chahini wan chungma bagai hanke bo a video tangi ma walai hinai jebini chajak mano kisami se to sawai khinari kha phia ba bo a video buni comment no tungjagi reply rima se bisi te buibe kutukjak yang na bagai bo kisa tia sorry hini sawai rikha hai fano bo sawni tong a video ani no chao ani rang ani icha a gari driver ni sisaya hinai hanke Laisa sikangke a video sawdo anga frubono kunu bini jati sawai kok saya ko hinai Uma abuni lo inke sawi chitong jau kha bini asak se jat ka hamin ke botangai chabi segai na hana nang kagarni hinai अरे कहना क्या चाहते हो botangi masaka norok video khaifana ani kunu thangya hinai bo ba kui kokno sawi tongota hino nung video khai public khaimano lo bini brutam thangka ba nini si ulta thangjak afru nung choli wi debroma asudda hinma haino bo nini kokno khana wi choli jagai kubi kokno sawi rikhnata bujiknable tabule kaham keno Henke bo afur tamani bagai chabi chekka abunu tui bo kok triplational phayai kaham ke sawai khnari phaika nung abunu thangi naiga de henke bina video last bo kaise kokno sawai victim card thangna naikha bo sawo chini buri ro kun jaka phana ongkhurani safety krikha je chini tiprasado phabaise jing hake walai ma tongo khe jing sabno bises khainai ba hinai bini okokni mote henke a debrmakar driver bono buri hinai amo hai khai hinta te a jagawo buroni safety ni kokle phaiba hinu Aro ba driver by driver se kok bangla yei wala yei chabi seklai bele nono to bro kustam hinyana bele nini to bro kustam sekyana bele ning se anirang anicha angchi jakapan kesana hini wan sugai debrma rok jachitra jat debrma asudda hini video slamai viral khai riwo
Azagawa tamo safety ni sawi tongnan nangkaba. Nung to video fai sawi tong fayo. Afro ang juli titay video slam sijaka hinay. Tabuk bo nung same afro ni hakenon juli jak titay. Video slami hake sawi tongo. Jeni ni kok no khanai bu jimani. Jeni ni kok samani expression nongo nugi bu jimani. Khnadi do kisangi fano ke bai kisimichara kok bang jak tingke. Abono phat chaka je jatai atar patra kok sawai. Video recording khayai. Social media wa asir na nangyable. Social media wa dana sikang 100 bar abono tei wanchuki akoi ma dawo bu jikada. Jodi wanchuki ai phacha dawir kita mangnu khana nang. Hai fano nung ta phone wanchuki tongko. Anin chau a debroma gari driver ni sisaya hinai. Ani rang ani morji hinai. Ang to kaham kino saimano. Aboni bagai ang nono sanai. Nirin chau munai ni bi nirin chau. Tabukle khushing khanable.